Hallelujah, Tingwang ze tuâ lei. Isua hename kangpeu, pei Tingwang ngeu di ze bam lau. Phuijiu dau, rangba ko. Rangba ko phuijiu dau. So he made a family, and when he was done, he smiled on it all and said, "It is good. It is good, it is good, everything that I made, from the stars in the sky to the ocean. It is good, it is good, I made you and me. We are his family, and it is good." Genesis 1:1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Genesis 1:1. Satan ne Jisu zu chaube. Jisu, langmedaime pa peu zu kelum bam lei. Langmedaime kelum keu ge pa ’nzei di ze, ’nzei di ge, ’nde ze bamme pa tat bam ge, mina hangkepeu zu ngau lei, mina hangkepeu ne, nang Hera na lei tau kang ne tingku tewpat lu tew lau be. Jisu ne, tingku ne mina ringkau ma lei, se lei. Be, Jisu zu Satan ne, ki kehube ngau hang lu be, na gene, sakeu lau, nang Hera na dage, ’nggu rui ne pau diu dage, be ge, Jisu ne, Hera na dage gume sakau ma lei, ku lei. Hege, Satan lung ge Jisu tew kau sing a, nibe ziegene, Satan ne, Jisu zu, na chu kukdung a kelum a, apau kedei me leine ’nchu pei gu lei. Hege Jisu ne, a gum rasam Hera na ta sakau ma lei. A kiname dui, aige anui wangpeu Jisu Khrista ze Satan ne wang ze duaibe gum ze, nang ringting ge, a ringting ge lei ze, keduaibe wang lu bui lei. Kane keduaibe wangbe lu ge, anui Hera sam pie mi lu ze, anui wangpeu Jisu ge anui sap mi lu ze, kesiabe Satan rei ngam ze, sap lume dui tew ke lei. Hera sam ’ngking kai ze bamme, haimena reige, anui Rapeu Tingwang ne.